Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 6 Zanvye. Gouvernman pe konsider rekomandasyon pour met an plas sa lanvironnman neseser pour entrodwir sistenm labank Islamik. En polisi e kad legal ki pou gid leksplwatasyon bann resours natirel zenetik pe al ganny met an plas par gouvernman. Kongo, Chairman Komisyon Elektoral in dir pa pou donn rezilta eleksyon prezidansyel ozordi, parey ti'n anonse. Nouvel an detay aprezan. Byento pou annan plis konpetisyon ant bann labank kot kliyan pou kapab annan en pli bon swa ler zot pe fer zot tranzaksyon finansyel. Sa i la ki gouvernman in aprouv en nouvo polisi e stratezi pour etabli en sistenm labank Islamik isi Sesel. E se Konsey Minis ki ti aprouv sa desizyon resaman konman parti en plan pour enplimant plis devlopman dan sekter finansyel dan pei. An se moman, tou bann labank konvansyonnel ki annan dan pei, Barclays, Novo Bank, MCB, Seychelles Commercial Bank, zis pour nonm enn de, i mars lo prensip kot zot demann prete larzan pour kapab pret lezot pour ganny lentere. Me kontrerman avek sa, sistenm labank Islamik li, i baze lo prensip partenarya. Dan sa sistenm, bann aksyonner, bann ki depoz zot larzan dan labank e bann ki pret larzan, i partisip lo en baz partaz profi e pert. Ou en traditional bank, ou dir mwan, mon anvi al fer en business journalism, mon dir ek ou Dominique, konbyen pou arive, ou dir mwan, sepa mwan konbyen kamera, ou bann masin, sepa kwa. Prezan mon dir, OK Dominique, mon ava donn ou 100 000 roupi pour ou al fer sa. Demen, ou bezwen rann mwan mon 100 000 roupi ek mon bann lentere, parey mon'n eksplik ou. Now, the system Islamic pa mars koumsa. Ler ou vin kot mwan, ou dir ek mwan, mon anvi fer sa, mon dir ou ki ou bezwen. Ou dir mwan, mon bezwen kamera, sepa kwa, mon dir Dominique, mwan, mon pou aste kamera, ou pou provide expertise. Aprezan, nou, dan en sistenm, nou pou asize, nou pou kalkile konbyen ou expertise i worth, konbyen sa bann lekipman mon worth. Kekfwa nou kapab vin dan en sistenm, nou apel sa en 50-50. Nou apel sa en musharaka. Musharaka means a partnership. Nou antre dan en partnership ant mwan ek ou. Aprezan, tou sa partnership, mwan, aprezan nou pou derive en profit. E sa profi nou toulede nou pou benefisye. Si demen ou pa kapab rann mwan loan la, mon pa pou vin degorze ou mwan. Mon pa pou vin pran ou asset mwan. Mon pou ed ou akoz mwan osi mon annan vested interest dan ou biznes. E sa, as you can see, it is more ethical. E osi lefet ki labank Islamik i pa krwar dan lentere, en dimoun i pey selman sa poursantaz lo sa loan ki'n pran. Ler en dimoun i pran en lakaz, i pran en loan pour mortgage, nenport ki pei, by the time i fini pey son mortgage dan 25 an, in pey de fwa lakaz li. Akoz sa i realite conventional finance. Ou konpran mwan? Be kan i marse dan Islamic finance, dan Islamic finance, i dir ou si ou'n pran 100 000 roupi, Islamic finance pa krwar dan lentere, be selman nou krwar dan profi. I dir ou konman mon profi i, let's say, 20%. Savedir maksimonm ki ou pou peye i 120 000 roupi ki ou pou rann at any time. Pou napa lentere lo lentere lo lentere lo lentere. Sistenm labank Islamik i osi baze lo prensip ki tou keksoz i devret byen kler dan bann tranzaksyon finansyel e napa sa bann gran sanzman ki vin konman en sirpriz, tel parey mouvman dan to lentere ki kree en sitiasyon kot i annan ensertitid. I osi baze lo Sharia, kot sa labank i fer serten tranzaksyon baze lo bann prensip Islamik. Haram, basically, i dir ou koumsa i annan serten biznes, i annan serten practice ki ou pa devret antre ladan. Konmsi pour zot, par egzanp, bann biznes parey casino, kot ou pe gamble, prostitisyon, whatever it is, sa bann koumsa, zot dir ou koumsa, zot konman zot labank, en Islamic bank, oubyen en dimoun ki sivre the principle, i pa devret pe engage ladan. E lefet ki prensip sa labank pe vin de pli zan pli popiler atraver lemonn, Konsey Minis ti'n resaman diskit bann rekomandasyon pour kree lanvironnman pour ki sistenm labank Islamik i ava osi kapab ganny etabli isi Sesel. E sa i ekspekte kree plis konpetisyon ant bann labank, kot piblik i ava annan plis swa lo fason zot fer tranzaksyon finansyel avek zot labank ki pou pli benefisye zot. E parmi bann dokiman ki Konsey Minis ti aprouve okour son dernyen rankont pour lannen 2018, se en polisi nasyonal ki pou donn akse larestan lemonn avek zenetik nou bann resours natirel, sa i dan en fason ki a benefisye tou parti konsernen, osi byen ki laprouvasyon pour devlop en kad legal relevan ki pou gid sa bann pratik. Polisi in fini drafte e Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima pe aktyelman konsilte son bann partner pour kapab drafte sa kad legal. Aktyelman, bann endividi ou lenstitisyon ki anvi fer resers lo resours zenetik Sesel i bezwen al rod permisyon kot Biro Standar Sesel ki answit anvoy zot laplikasyon kot bann minister oubyen landrwa konsernen. Principles of Phytomedicine, Ethnomedicine Science and Product Formulation i tenm en latelye 2 zour ki ti fer kot Liniversite Sesel resaman, kot bann partisipan ti aprann plis lo lenportans plant medisinal e zot litilizasyon dan prodiksyon prodwi farmasetik e kosmetik. Sa latelye ti regroup bann erbalis, profesyonnel ou biznes ki fer prodwi kosmetik, touzour alabaz plant medisinal, syantis, etidyan e reprezantan Departman Kiltir, parmi lezot kad ki promot lasante konplemanter dan pei. Bann partisipan ti pe aprann ki mannyer pour eksplwat sa bann plant avek posibilite pour anmenn zot lo marse lokal ou pour eksportasyon. Sa latelye ti en kolaborasyon Biro Standar Sesel, NISTI, Lenstiti Nasyonal pour Teknolozi ek Inovasyon, Biro Standar Sesel e Liniversite Sesel, e ti fasilite par de reprezantan Liniversite Pretoria, Sid Afrik. Kemis prensipal kot Biro Standar Sesel i dir ki deza annan enn de endividi isi ki pe komersyaliz serten plant, me lo en pti nivo. Atraver sa formasyon, i dir ki zot in aprann en pe ki mannyer pour protez bann konnesans sorti kot son sours ki souvan erbalis pour al kot lendistri. Me i dir ki pou en long prosesis avan ki sa proze pour komersyaliz sa bann plant i materyalize, akoz i annan diferan letap pour swiv. Verifikasyon dabor pour kalite, verifikasyon pour efikasite, i baze osi lo demann bann lendistri ki deor. Akoz zot, zot annan zot bann kriter konsernan bann plant medisinal. Depi 1990, Biro Standar partisipe dan en proze, proze letid plant medisinal dan Sesel. Sa proze i ti en proze rezyonal, ti ganny apele PLAM proze. PLAM signifie plante médicinale an franse, plante médicinale et aromatique. Le Fonds européen de développement ki'n finans sa proze pour ki bann pei ki dan larezyon Losean Endyen, zot etidye bann plant ki zot annan an komen pour gete ki profi zot kapab gannyen dan sa bann plant. Fasilitater prensipal sa formasyon, Profeser Namrita Lal sorti Liniversite Pretoria, i dekrir sa lodyans avek sa melanz talan konman tre enteresan. And I gathered that people are very much enthusiastic and they want to explore the potential of this beautiful country, which is underexplored. It has not been scientifically validated, so there is huge potential. We need to prove that plant is definitely working for a particular disease, and for that, scientific data is required. Traditional healing, usage of plant has been going on here as well for centuries. Profeser Lal li menm i dir pa ti konn plant medisinal Sesel, e sa leksperyans in tre eksitan pour li. Just the name Seychelles, you know, it's exotic island, and any plant product coming from this island should catch the market. E zisteman, sa nouvo polisi ki Kabinet in aprouve, ansanm avek bann regilasyon ki pou swiv, i ekspekte fasilite regleman sa bann prosesis. Once ki zot in ganny sa permi, sa permisyon basically pour fer sa resers, then zot bezwen vin kot Minister Lanvironnman. Akoz parey any keksoz ki zot anvi pran, parey serten resours zenetik, zot pou bezwen siny en dokiman ki nou apel en Material Transfer Agreement. Be an prensip, an se moman, sa Material Transfer Agreement i annan serten limitasyon. Akoz i fer provizyon only ki sa dimoun, bann kondisyon i letan ou dan teritoryal Sesel. Be ki arive letan keksoz i an deor? E bokou fwa i arive, bokou resers ki ganny fer, i pa pe ganny fer isi, pe ganny fer kekfwa dan bann laboratwar deor. An vi ki nou'n war sa i vin konman en defayans, e letan nou pou devlop lalwa, enn parmi bann rekomandasyon ki nou pou fer, se ki instead ou annan en Material Transfer Agreement, parey nou ete annan en serten contract, mon kapab dir, en lagreman avek sa dimoun. Ki vedir kot sa dimoun pou ete, nenport ki parti lemonn, konman en pei, nou pou kapab pran okenn rekour ki nou bezwen. Msye Matati Ken i dir ki sa bann demars pour benefisye Sesel konman en manm Konvansyon lo Biodiversite e osi en manm Protokol Nagoya ki enkli en trete lo plant. An plis demann, sirtou lo kote bann plant e menm lo bann resours lamarin, akoz parey i annan bann marine sponges, i annan bokou dimoun pe dir i annan serten compound ladan ki kapab ganny servi pour kanser, pour tret kanser, and so forth. Ingrid Soroy, en antreprener ki fer prodwi labote a labaz plant medisinal, e tre eksite par sa bann nouvo devlopman. Natirelman sa ou pe fer li dan en lab. Prezan sa scale ki ou pe fer li, i totalman diferan si ou pe esey fer li pour ou kapab fer komers avek. Selman i byen ki pe montre ou bann prensip, tou keksoz, bann prensip. Alors nou annan en lide ki mannyer ler si konmela ou anvi fer, avek ki bann lorganizasyon ki ou devret travay avek, apre ki bann regilasyon ki ou bezwen swiv osi. Pareyman pour herbalist, Msye Jamie Dogley. Konmela nou ti ava an avan kantite avek lo nou bann zafer traditional medicine, nou'n ganny en bon pe retar oparavan akoz sanmenm sa, letan en dimoun ti pe konmans donn ti latizann, zot ti vini, zot ti tay ek li, dir bonnonm dibwa, pran tou son latizann, zete, pran tou son bann keksoz, zete. Ozordi, le 6 Zanvye, i souvandfwa ganny dekri konman dernyen zour bann festivite Nwel avek lannen. Sa ki dan koutim Seselwa i apel Lerwa Bwar. Le 6, i osi en selebrasyon relizye pour bann krwayan Katolik, e sa i lafet Lepifani. Pandan lannen, pour Legliz Katolik, i annan de lafet pli enportan, sa i Nwel ek Lepifani. Dapre kire legliz Bon Paster, Per Edwin Mathiot, Nwel i montre pep Zwif ki zot Sover in ne pour zot. E Lepifani li, i montre bann payen ki zot Sover in ne. Sa i letan sa trwa Maz ti swiv zetwal ki ti aparet pour al war Zezi apre ki i ti ne. Pour nou, Legliz Katolik, se i montre ki Bondye i kontan tou dimoun. I pa ti vin zis lo later pour pep Zwif, i ti vin pour bann pep payen, pour tou dimoun in vini. Pour tou dimoun, pe enport ou larelizyon. Bondye i kontan tou dimoun. E se sa ki in manifeste li, se sa Lepifani, manifestasyon. I fer, savedir, i fer bann etranze, bann payen konnen ki i zot Sover, zot Sover in arive, i la. E ozordi, dan son lapres pour lanmes Lepifani, Per Edwin Mathiot i dir ki wi, Zezi in ne pour sov tou dimoun, me ki parey bann Maz in bezwen bouze pour war Zezi, lezot i devret fer zot par pour war Zezi zot osi. I dir ki Lepifani i en tradisyon legliz. Tou lafet letan Nwel i fini avek Lepifani, parski apre Lepifani, toudswit nou pral konmans bann letan ordiner de lannen ziska Karem i konmanse. Apard tradisyon relizye, sa zour i osi ganny dekri konman dernyen zour selebrasyon Nwel ek lannen. En term tradisyonnel, sa i Lerwa Bwar. Apre lanmes, nou lekip ti fer letour dan rezyon Nor pour demann sa kestyon le 6 Zanvye. Lopinyon ti varye, kot i annan in dir ki wi, zot swiv sa koutim, e i annan ki'n dir ki nepli leka. Ozordi, sa zour le 6, parey nou dir Lerwa Bwar, so i sa dernyen zour pour nou amize antre nou, nou tou, nou amize, nou fet sa dernyen zour festivite. Wi, bon, selman li parey, dernyen zour lafet, pour Nwel ek lannen, nou dernyen zour, nou fet li ozordi. Si i annan dimoun i anvi bwar, toulezour zot bwar. Konmela toulezour festen, vreman, toulezour dimoun pe fete. I parey manze osi, lontan, sa bann letan, ler nou ti dir sa mizer, nou ti manz en pti morso lavyann dan Dimans, koumsa. E vwala, Seselwa toulezour. An arivan lo Lans Beau Vallon, nou lekip ti zwenn en group peser ki atrap pwason avek lasenn, zot ti osi annan en pirog. Zot ti pe fer zot pti griyaz lanmenm la lo lans. Pour mwan, non. Akoz pour mwan, toulezour, toulezour mon laniverser, toulezour Nwel, toulezour lannen, toulezour mon amize. E petet akoz toulezour? Mon natir ki koumsa. Nou met en pti morso piman, en pti morso zafer ek li, sa nou pral fer nou pti kari poul avek. E nou annan nou ponmdeter la, nou pe triy tou nou bann pti zafer pour nou fer tou nou pti soz avek. Ou dakor ek nou? Wi. OK. So pour zot, i en senp Dimans kot zot pe... Wi, toulezour nou koumsa nou. Ler mon ti zanfan, mon ti pans sa, akoz mon sorti dan fanmir Katolik, mon ti pans koumsa. Me an grandisan, mon aprann en pe Labib, en pe keksoz. Me mon pa believe ladan. Lapolis in raporte ki René Desaubin, 50 an, ki ti'n ganny raporte manke, in ganny retrouve ozordi ta bomaten dan en landrwa apele Grand Pied, Cap Ternay. E dapre en kominike lapolis, i sen e sof. Resers par lapolis e manm fanmir pour retrouv Msye Desaubin in konsantre for dan sa parti Mahé depi i ti ganny raporte manke le 2 Zanvye, apre ki ti'n kit son lakour le 31 Desanm. Lapolis i oule egalman eksprim son satisfaksyon avek korperasyon e kontribisyon lafanmir swivan loperasyon pour retrouv Msye Desaubin. E dan en lot ka, lapolis pe demann Nerdy Esparon, 25 an, ki reste Anse La Mouche, pour pran kontak avek son fanmir ouswa kordgard pli pre, e okenn dimoun ki konnen kote Nerdy i ete ouswa ki'n vwar li, silvouple, pour pran kontak avek lapolis lo nimero telefonn 4288000. Sesel i ekspekte ganny son prop desen anime ki'n prodwi lokalman e baze lo Sesel. Sa desen anime ki pe ganny kree, prodwi par Sam Derby, sorti New York, i baze lo en kokodmer ki en ero. Sam i dir ki son swe se pour vwar bann zanfan Seselwa fyer pour annan zot prop seri desen anime. Sam Derby, en kartounis par profesyon, i dir ki sa proze pour fer en desen anime lo Sesel e inikman pour bann zanfan Seselwa, i enn ki'n dan son lide depi lontan. Finalman, la ki i pe pas vakans isi pour vizit son manman ki en rezidan, in konmans travay lo sa proze. This Coco-de-Mer from Île Souris at Anse Royale that gets launched into Anse Royale and that saves the day, that puts out a fire. The end goal was to have something where it involved the Seychelles and also that it could involve, you know, kids, you know, make them proud of something that they don't have yet. You know, there's SpongeBob SquarePants, there's all these other cartoons, but there's not a cartoon that the kids, the local kids can be proud of. In pran en pe letan pour Sam konmans sa proze, an vi ki i bezwen fer tou keksoz li menm, tel ki desin bann karakter e konpoz zistwar sa desen anime. Sam ti montre nou en parti premye episod sa desen anime ki'n pran li 2 zour pour met ansanm. Sa i osi avek led bann zanfan ki'n servi pour sant sanson lentrodiksyon bann episod. Who's gonna save the day? Who's gonna save the day? Coco from where? Help, help! Byensir, se sa fame karakter Coco de Mer ki karakter prensipal dan sa desen anime. Menm si in pran li 2 zour pour met ansanm en premye parti episod sa desen anime, Sam i dir ki pa'n en keksoz fasil. It's just so time consuming. If it was just a comic, I would do it, you know, just out of pride or, you know, out of my love for the Seychelles. But this just takes, you know, much too long to produce alone. So I'd have to either get funding to hire other people to help me or to pay myself to produce it. Sam in osi dir ki son plan se pour kontinyen lezot episod sa desen anime ki anvizaze enkli bann mesaz pozitiv lo proteksyon lanvironnman. I swete pour vwar bann zanfan Seselwa fyer pour annan en desen anime sorti isi menm, an vi ki pour le moman bann zanfan pe regard desen anime ki fer dan lezot pei. Seremoni kouronnman meyer atlet pour 2018 pou fer Vandredi le 23 Zanvye kot NSC Hall Sportif Roche Caiman. Sa 35yenm edisyon meyer atlet pou an direk lo SBC apartir 6h15 aswar. Pour sa dernyen 5 an, sa seremoni kouronnman meyer atlet in toultan al an direk lo SBC, selman ver lafen, vedir moman pli enportan, kot la ou konnen lekel sa meyer atlet fanm ek zonm pour sa lannen respektif. Pour sa enn 35yenm edisyon, komite lorganizasyon in deside ki zot pou anmenn sa seremoni antye kouronnman meyer atlet an direk lo televizyon SBC. Ki nou'n sey vwar ansanm avek sa komite ki ti pe met sa konsep an plas, se ki pour nou kapab al live depi konmansman sa levennman ziska finisyon. Pa zis sa dernyen pti bout kot nou pe kouronn dernyen senk meyer atlet. Me nou bezwen give and take, 90 minit avek SBC pour nou kapab al live. E prezan nou bezwen compromise. Kot i annan serten fason fer ki nou ti fer, nou pa pou kapab fer akoz nou pou depas sa 90 minit. E so prezan ki nou pe mazinen, se ki nou pou fer en pe plis animasyon lo screen pour reprezant bann achievement bann atlet en pti pe lo sa laliny. So nou kapab reste dan sa letan. Sa komite lorganizasyon in dir ki zot in revwar en pti pe deroulman protokol sa seremoni pour fer li pli eksitan. Apre tou, en tel levennman nasyonal i merit annan son lanpler. Milye Desanm lannen pase, nou'n konmans rankontre, nou ti annan de group. Enn premyerman pour revwar konsep Sports Award, pour sey diminye son duration ki nou fer sa prezantasyon avan nou konmans dinen. E dezyenm komite ki nou ti la, se plizoumwen bann komite pour vreman met sa levennman lo son lipye, pour fer ki arive sa zour e ki deroulman i pas byen pandan sa zour. Pour ki sa seremoni sa swar i pas byen, i alors enportan ki tou bann konsernen pandan deroulman sa seremoni i respe en pti pe bann regleman, petet bann lord ki zot ganny dir pour fer, kot la sirman zot merit vin aler pour ki sa 35yenm edisyon i pas byen. Tou dimoun i merit fini asize avan 6 er diswar. Nou anvi sa levennman i vin live, ki mon krwar bokou piblik osi i anvi, bokou atlet i anvi. Be zis nou organizing committee avek SBC, nou pa kapab fer li. Nou bezwen korperasyon bann federasyon avek sirtou bann atlet. Ke i tre enportan ki nou konmans sa levennman on time. Ler SBC i donn nou lantenn, fodre nou pare pour konmanse. E pour nou fer sa, fodre bann atlet in fini arive on time. Akoz souvandfwa, letan nou konmans levennman, lefe ki pa live, i annan serten atlet pankor arive. Be mon ti ava enplor bann atlet e osi bann federasyon, silvouple, sey fer en zefor pour vin on time. Dan en fason nou kapab, i parey en show ki ou pe al fer live, so ou bezwen la. Ou pa kapab ariv ler pour artis sante, i pa la. E tou bann atlet ki'n ganny swazir konman bann meyer dan zot spor respektif an 2017, fodre ki zot ariv kot Stad Linite, NSC, sa Vandredi apartir 8 er 45 bomaten. Lefe ki nou pe fer animasyon, nou pe osi, Vandredi le 11, depi 9 er mwens en kar koumsa ziska ler nou fini, nou terminen, nou pou anmenn tou bann atlet akoz nou bezwen fer en pre-recording avan pour nou fer en montaz pour sa zour. So, nou pou bezwen ki bann atlet i vini sa zour. Nou pou donn zot bann, nou kontakte zot, donn zot bann time, ke nou pa oule en atlet, dizon, i pou ganny filme dan midi, depi bomaten i pe asiz la. So, nou ava sey kas kas en pti pe par erdtan, ki kantite atlet nou kapab kouver. Me i enportan ki zot respekte ler, akoz sansan lezot pou bezwen ganny delay, akoz zot pa'n vin aler. E alor, mon lans ankor en lapel, nou pou rekontakte zot pandan lasemenn, se fer sir zot la, e sa filming i pou pran plas isi kot NSC. Nou ava regarde osi si nou kapab, lefe ki bann ki pou reste ziska en pe pli lontan, nou a gete si nou kapab provide en pti refreshment, en keksoz pour zot pandan letan ki zot la. E spor osi anmenn nou lafen nou bilten pour ozordi swar, nou vwar bann gran tit pour terminen. Gouvernman pe konsider rekomandasyon pour met an plas sa lanvironnman neseser pour entrodwir sistenm labank izlamik. En polisi e kad legal ki pou gid leksplwatasyon bann resours natirel zenetik pe al ganny met an plas par gouvernman. Kongo, Tyermenn Komisyon Elektoral in dir i pa pou donn rezilta eleksyon prezidansyel ozordi, parey ti'n anonse. Vwala pour ki'n swiv sa enn bilten. Mersi, ziska laprosenn fwa.